Hola LucianaTubers, ¿cómo están? Bueno, ya los saludé en la primera parte, pero hoy día les voy a enseñar cómo hacer slime. Primero necesitamos tijeras para abrir, agua, un poco de agua, no cualquiera, goma es lo obvio, detergente líquido y un movedor, jajaja. Bueno, espérense un momentito. Voy a poner a ustedes del pote arriba. Bueno, primero vamos a tener, yo he escogido esto porque a mí siempre me funciona así, no sé si lo hago fluffy. Ya lo voy a hacer fluffy, por eso voy a echarle bastante agua para hacerlo con papel. Porque a mí no me gusta hacerla con espuma de afeitar, entonces yo siempre lo hago con papel. Bueno, espérense un momentito, voy a traer el papel. 3 horas después, no, mentira, ya traje el papel. Entonces, pues vamos. Yo creo que así está bien. Voy a echarle unas cuantas nomás. Pero mejor primero echarle un poquitito. Tengo que remover muy bien. Después de echar la goma debemos de remover muy bien todo. Y como nos tiene que quedar fluffy, tengo que remover muy bien. Así el que se tiene que quedar. Yo creo que le voy a echar un poquitito más. Y muy poco falta. Bueno, yo le he echado un poquitito más de goma. Pero ya, vamos a ponerle el activador. Coges tu activador. Pues lo abres. Yo, es por acá. Bueno, ya. Entonces le voy a echar el activador. Tú ya ves qué cantidad le echas, ¿me entiendes, no? Tú ya ves cuánta cantidad. Yo ves cuánto, porque depende de la goma que eches. Entonces, pues, tengo que batir muy bien. Yo le voy a echar un poquitito más de agua. No quiero que quede el cloud. No quiero que quede, como se llama ese slime, no me acuerdo, te lo juro. Pero también quiero que quede un poquito así, que se disuelva todo el papel y fluffy. Creo que tengo que echar un poquito más. Miren cómo va quedando. No sé qué sé que ya me va a poner. Entonces, ¡ay! Todo se me chorreó para acá. Bueno, entonces lo va removiendo. A mí todavía ya no se me está despegando, es que ya necesito más. Bueno, ya miren, se está comenzando a despegar. Y se volvió a pegar.
receta. Este video se llama Intentando hacer... ¿Cómo hacer slime? No, es intentando hacer slimes de YouTube. Ya tenemos listo, aquí están los slimes. Queda súper bonito, a mí me encanta porque está fluffy, pero muy fluffy este. Yo no sé si le quiero echar brillantina color. Estoy en muchas dudas porque si de un color así de fluffy, muy... No sé si echarle, tengo demasiados brillantinas y colores. Tengo bastantes tintas, pero no sé si echarle. O brillos, sí les voy a echar brillos, sí. Pero no es muy fluffy, necesito brillos. Esperen un momentito. A Luciana Tours no le quiero echar nada. Y además no encontré mis brillos ni tantos. Bueno, los colores sí están ahí, pero brillos no encontré. Tengo bastantes colores. Es que yo los he hecho con plumones. Yo les digo colores, plumones. No sé cómo les digan. Yo les digo es que son plumones mis colorantes. Yo les pongo así. Y se me tiñe, pero no les quiero echárselos ahora. Está súper precioso este slime. Miren. Y casi se me pega y no me va a pegar. Bueno, wow, esto lo de alrededor está súper engrasado. Primero se engrasa el pote con el detergente. Les cuento, amigos. Se engrasa. No sé dónde se me acordar de esa palabra, engrasar. Aquí está todo el papel y está súper fluffy. Sí, y esta receta sí funcionó de internet. Ahí está, ya salió todo. Es que todo esto tiene un montón de detergente. Es que no es casi nada, no sé por qué digo todo. Solo es esto. Casi no se termina de despegar por completo. Pero sí está muy precioso, me encantó. A mí me fascina esta idea de con fluffy con papel higiénico. Solo que tiene un poquitín más de por lo primero que engrasé el poder. Voy a grabarles otro video un poquitito más tarde, ya más listo, ya más así. Es que no les he contado, estoy ultra resfriada y les quería mandar saludos a mis mejores amigas, a Mariel, a la niña unicornio Mariel y a Huevitas Junior. Bueno, Luciana Tours, esta idea estuvo muy bonita. A mí me ha encantado. Suscríbanse, denle like, no dislike. No, era una broma. No des dislike, por favor. Bueno, y suscríbete porque acuérdense de que vamos a hacer la colaboración con María Fe, Mariel y María, con la Mariel y María Fe, con la niña unicornio Mariel, es que ya cambió el nombre de su canal. Y bueno, hasta la próxima. Bye.